Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Dec Bidec TV torfóttu onora beggúnore salam ar istekbal. Dec Bidec TV r zoriya Talebanor boro boro lidarcip ól za asé, inor kissú taaruf pec gorá zar. Fura duniyai Talebanor kobza aiyonor fore beci hairan ói giyói. Ítara fura duniyai óle e suge saádde ki, ítara hodin fouri berainna, dari ola, kurta ola, jubba ola, hodún mulla, ítara dec keéngorí solaibóu? Zara ekkán modorasa solai no fare ba ekkán modorasat óile hoto dóronor ektelaf, honó ekkán sóñçottu sóñço hador moidde hoto ektelaf. Ei mullare ki báiye, foolare ki báiye, cínde hana hoóde. Ei mulla ólore kibábe dec solonor sadibóu, dec salaibóu? Ei sual ól beci gorá zar. E hotálla bóli ei cómor moidde yián beci zorurot de ki, Talebanor ala komandar zara asé, to mul cehara zara asé, ítarar dara muktasar taaruf pec gorón. Talebanor ziba sorbora, zibare tara Emarate Islami Afganistanor moidde Amirul Muminin hísafe dehá za, íbar nam óilde Maulana Moulovi Haibatullah Akhundzada. Talebanor tonzimolla ehón, Taleban hoóde íba Afganistanor uggúa sobse boro siyasi kuwot, rajnoitik cokti. Talebanor boro kaedin ól, lidarcip ólor moidde to Maulana Amirul Muminin Mulla Haibatullah Akhundzada, íbar tinnúa naib asé. Ekzon óilde Mulla Abdul Gani Bradar, zibare Mulla Bradar hoiyóre duniyaiye sine. Dusra óilde Maulana Mulla Muhammad Yakub, tisra óilde Sirajuddin Hakkani. To Mulla Haibatullah Akhundzada honnúa, íbar ham ki, íbar taaruf ki, yián aziya pec gorí. E ottór moidde Afgan Taleban ya Emarate Islami Afganistanor Amirul Muminin ba Supreme Leader Mulla Haibatullah Akhundzada. Mulla Haibatullah Akhundzada íba Mulla Akhtar Mansuri, ziba 2016-r moidde American drone hamlar moidde cóhid óiye, yar fore Afgan Talebanor amir hísafe mukorror gorá giyé. Mulla Haibatullar befare hoó zade ki, Talebanor taharikor ziyán cúru óiye, éñttu lóti íba Talebanor taharikor moidde oñcó loiye, hissá loiye. BBC r riport mutabek, Mulla Haibatullah Afgan Talebanor 1994 moidde Kandaharottu cúru óiye de ze eggúa enkelab ba andolon accíl, zibar 33 rukun hísabe accíl, íbar moidde Mulla Haibatullah cámil no accíl. BBC re diyé de Afganistanor hamor uore maher sahafi Rahimullah Yusufzai hoiyé, Mulla Haibatullah uggúa mazhabi rehnuma, mazhabi lidar, zibar jongi tajurba beci no, kintu Taleban ehóno guruf ólor moidde asé, e hotálla bóli uggúa mazhabi rehnumare sorbora hísabe mukorror goijjé bóli hoiyé, take manúic ólor eteraz no fore fán. Mulla Haibatullah Talebanor ze zuddór karwai ól gorá za, inor moidde fotowa jari goré. 2001 salor ag foijjonto Afganistanor ze eggúa hókumot accíl, íbar moidde Talebanor hókumotor adaloti nizam, zibá kurt adalotor ge accíl, nezam ól accíl, íbar sorborá hísafe, lidar hísafe accíl. Molla Haibatullah Kandaharor moidde ekkán madrasa sola, ziyánolla buli Taliban óle íbare nizor ustad hísafe hoó. Haibatullar umor 45 lóti 50or dormiyanor moidde, íba Kandaharor Panjawai elakar moidde foida óiye, íbar taalluk Nurzai kobilar sáñte. Molla Haibatullar befare e hotá hoó zade ki, Molla Haibatullah Akhundzadaye Taliban ólor ze ekkán siyasi roftar e foijjonto surotehal asé, yíanore agor surotehalottú bodoliyóre Talibanor roftar ziyán asé, yíanore gotibidi ziyán asé, yíanore baráiye. Talibanore moujuda halot foijjonto anonor moidde íbar boro rul adai goijje. Talibanor morkoz hísafe ze zagare buzá za Afganistanor moidde, ziyánore Kandahar hoó, yíanor sáñte íbar taallukat. Ziyánolla buli Talibanor uore íbar mozbut pakor asé, yáni dobdoba sole buli hoiye. 1980 salor 80r docokor moidde Soviyet Yuniyonor sáñte ze zuddó soille, eçe Afganistanor mujahidin ólor komandar hísafe hédmot anjam dil. Kintu yar fore e hotá hoó zade ki, Molla Haibatullah uggúa fouji komandarottú aró beci Islami eskolar hísafe sina za. Afgan Talibanor lidar bononor age lóti Talibanor uggúa ektif membar hísafe accíl, ar mozhabi jinis ólor ziín hókum ahkam jari gorá óitto, iín age lóti Molla Haibatullah Akhundzadaye jari goitto. Hás gorí katel, zará manúic ólore kotol gore ba najayez jinsi taallukat rakóinna ólor sorkolom ziyán gorá óitto, yáni to cásti hísafe goddana haçi diya zaito ba curi goille át haçi donor hókum ahkam iín Molla Haibatullah-ye jari goitto. Molla Haibatullah sabek sorborá ziba Afgan Talibanor sabek lidar ziba Akhtar Muhammad Mansuror naib accíl. 2016 moidde Amerikan dron hamlar moidde Molla Akhtar Muhammad Mansur cóhid óiye. Akhtar Muhammad Mansure nizor wosiyotor moidde Molla Haibatullah-re nizor janocin hísafe nizor protinidhi ba nizor zagar moidde boibolla hoiyóre to hólifa hísafe karar di giyé wosiyotnamat. Kintu Talebane Molla Akhtar Mansuror cáhadotor fore muttafeka touror uore e hotá faisala loiyé dé ki Talebanor lidar hísafe Molla Haibatullah-re intehab gorá giyé. Ei óilo Talebanor Amirul Muminin ziba hoó za, to Molla Haibatullar mukhtasar taaruf. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.